Ытыр үөрэтэминнэ. Бэрэ? Техника элбэх ытырга. Холобур буолан билигин дьаһайаҕын диэн. Дьаһайдаххын уонан били туох эрэ били быччыҥын үлэлиир мана. Ол быччыҥын хайгын үлэлэтэҕин, чусуйдаҥын. Холобур буолан билигин кына көрөр, дьаһайан көрөр. Оны баҕардаха атамматлар. Туох баар били били аны быччыҥ хамсыгыр көрөчү. Аны буолан быччыҥын үлэлэтэҕин, били онно фокус уран кээҕин, онно буолан онно били ханы ханы тудахана хараҕын угда бээтинэн кэлэр. Отон онно уже били туохпун эбэҕин били бэйэн ис сопереживанияҕын, оценкаҕын, били внутренний монологкун эбэҕин, ис иһинээҕин токуйдуугун. О дьэ маннык буолар, онно буолан онно били куоласкын эбэҕин, тыынар тэтимҥин эбэҕин, онно дьэ ытаан кирэн ытаан кирэн бараҕын Онно кудук. Үтүө күнүнэн күндү күөх экран көрөөччүлэрэ, эфиргэ асчыттар биэрии уонна ыытааччы мин Константин Матананов. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыты кэллилэр Анна уонна Эрхан Слепцовтар дьиэ кэргэн. Это ийэлээх уол диэххэ дии. Култуура уонна искусство колледжын устудьуона, эдэр артыыс Эрхан Слепцов хас эмэ киинэҕэ уһуллан, бэйэтин эдэр кэскиллээх артыыс быһыытынан биллэрэн дьон биһирэбилин ылар. Кини Айхал, Кыталыктаах кырдалым, Абааһы, Чума, Кэрэни көрбүт киинэлэргэ уһуллубута. Эрхаан ийэтэ Анна Владимировна оҕону сахалыы иитэр, тылын-өһүн сайыннарар, талаанын-дьоҕурун арыйар сыаллаах эбии үөрэхтээһин эйгэтигэр өр сылларга үлэлээн, билигин Сыдьаай киинэ маастарствотын оскуолатын арыйан үлэлэтэр. Аҕата Константин булт туризмын салайар. Слепцовтар дьиэ кэргэнинэн айар-тутар, саҥаны толкуйдаан олоххо киллэрэр ыраах дириҥ көрүүлээх саха ыала. Чэ, Анна, ийэ быһыытынан да кэпсиэххэ, дьоммутугар тугу астаан көрдөрөбүт? Аан бастаан. Биһиги бүгүн эһиэхэ көрдөрүөхпүтүн баҕарабыт. Чубуку, ол эбэтэр Якутский снежный баран диэн нууччалыыта буолар. Бу биһиги Эбээн Бытантай национальнай улууһуттан төрүттээхпит. Ол биһиги төрүт аспыт буолар буоллаҕа дии. Аха, ол иһин бу чубуку ойоҕоһуттан соркой буолар буоллаҕа дии. Аха. Тушикынан буһарабыт уонна ону кытта уустук гарнир диэн ааттаах гарнирдаах буолахпыт. Оҕуруот астаах. Оҕуруот астаах. Иккис аспыт плана биһиэхэ? Иккис аспыт плана биһиэхэ эмиэ чубуку бу быарыттан туох буолар хокуска оҕуруот аһын кытта бууламмыт хокуска буолан тахсыаҕа деликатес амсайра бата бүгүн де чубуку этин күнээги иһэбэккин бахалыр де Онно утахпыт ити туох те утахпыт чэпчэки оннотон киһи утаҕын ханнарар грушалаах уонна мяталаах утах буолан тахсар аан бастаан чонно биһи туохтан хаҕалыбытый утахтан хаҕалыахха утахпытын оҥорон ууран биһибит хаҕалыахха ото кэпсэтэ кэпсэтэбит аспытын астаабытынан барабылахпыт оннукээди бастаан чайбытыгар киирдибит киириэххэ бу мин манна мятаны илиибинэн кутуоҕум эрхаан грушаны кырбастыыр Мин эмиэ манна чорно мятаны расты турам да. Аха, манна чаанньык иһигэр тута туруохха иди. Манна Тэбирдэхтэрэ наада улааттан биһиэхэ. Тэбирдэхтэрэ. Сөп. Бэҕэт эбэн Бытантайтан төрүттээхпит диэтиитти. Мин бэйэм Үөһээ Дьааҥыттан төрүттээхпин. Эбээн Бытантайга кэргэним Эбээн Бытантай уонна биһи онно 12 сыл олорбуппут. Эрхаан 10 саастааҕар куоракка көһөн кэлбиппит. Ото Эрхааны билин холор билбэт киһи суох диэххэ сөп элбэх киинэҕэ оонньуур биллэр көстөр диэххэ дьэ Туох кэккэ улааппытым эйгэҕэ да. Ийэм булааны туох детский центр туга этэ, директор этэ. То есть буоллаҕына онно барыта култуура туохтара барыта баар да хайысхалара. Эбии үөрэхтээһин. Да, да, да. Туох үҥкүүлэр, ырыалар, туохтар баар этилэр. Уруһуй да баар этэ, туох да баар этэ. Онно барытыгар кыттыһан хайаан били кыра дьон аш киһиргиир этим. Мин булаана алта кружок хаддьабы диye окутук. Онтон ыла Ону успейдыгын диye. Бартын успейден. Ата ем ем аттыгар дьамма. Анна онно ол аттытыгар дьаммын ол кудук булаана ол барытын билеммин үөрэтеммин. Онтон бу баччаҥ ылы илдьэ дьам бэм. Багаж бар да билибер. Онтон кырардаҕыттан Эрхан. Маннык дьоҕурдаах артыыс буолара кыра эрдэҕиттэн биллибит курдук этэ. Тоҕо диэтэр, кып-кыра сылдьааран хаҥас оскуолаҕа киирэн баран сценарий киинэ сценарийдарын суруйар этэ. Тэтэрэттээх этэ уопсай уонна онтутугар киинэ бөҕө бэйэтэ айан суруйбут буолар. Уонна олорун ол саҕана маннык цифровой аппарат бар, онно бэйэтэ чугас доҕотторун, маны дьукаахтыы олорор ыал оҕолорун киинэ, тэттик киинэлэр уһулар идэлээх буолааччы. Онон бу оҕо бөттүтүгэр уопсайынан хайысха өттүтүгэр сайдыаҕын сөбөбүт диэммин бэлиэтии көрөмүн кыра эрдэҕиттэн уопсайынан иитэр, үөрэтэр үлэни араһата били кыайа туппут буолуохтаахпыт. Маннык ортотунан хайа уган кэбиһиэххэ. Маннык манныкта? Инник. Олус элбэхтик дьарыктанар этим. Бу диэн эттэххэ Ото алта кругка дьарытын диде. Ага, онно. Элбэх олор успейдыхан надо ди. Эти бир неделя херде. Алта круг ту или күннәгәнен ду. Ото би ыры, үҥкүү, уруһуй иҥин диэдити курдук. Эби үөрэхтээһин тугу уган кэс барытын. Дәрә. Пока маннык боллун ди. Ото талаан арыллыан наада диэтин көрдөҕүн ди. Ити кутуох Бүтүөр кутуох калан. Сөп онуттан элбэхтик остуоруйалыыр этим, элбэхти били ойуулуур дьүһүннүүр сатабыла оннотон сайыннаҕа дьыбатта. Оннотон куруук кэлэр барар этибит, куоракка кэлэммит кыттар этибит, фестивалларга ди ыллыыр этэ, үҥкүлүүр этэ. Ол курдук Эрхан уон сааһыгар куоракка көһөн кэлбиппит. Уонна нацелена диэхэ оттон Саха театр иһинэн Нюргяна Шадрина халайар оҕо студиятыгар дьарыктаммыппыт. Уон саастан дьарыктанар Аха. Уон хаспарatan бу ийэм бини курдук били оҕо хаспытын баһанаалаах этим инник инник кэккэҕэ били артыыс буолуом, хайыым, киинэ устуом диэммин. Ону ийэм били продюсердаан туран, билэн туран да били туох оппута күн оҕолоро диэн Саха театрга оҕолоҕуна туох баара эмиэ били эбии үөрэх Онно буоллаана киирэн арыллаан, бэйэбин хайаан көрдөрөн буолуо хайдах да талааммын өссө били хайыннаран кастинга кыттыбытым. Биир кастинг. Кэрэни көрбүт Любовь Борисова киинэтэ көрбүт буолу. Ол онно буоллаана «Не храните меня без вана» диэн режиссердар ады кимнээх эрэ тиийэн кэлбиттэрэ икки. Дьээдьини бу өйдүүбүн. Киирэн кэллэр онно буоллаана. Так, дорооболорун, биһи икки артыыс буолнаадылар диэтилэр. Аны халлан туран иджи маннык илиибин уунабын, онтон Үчүгэй баайдык ыҥыраннар, хайааннар били бу текст аһаҥаран көр, манныккынан көр. Тя бассарабиккин манныккына билигин үс күнүнэн ду хас күнүнэн ду хананнар бастаҕан диэтилэр. Оны ханнар усал дэнэ да? Суоттуга. Суоттуга диэн үчүгэй баайдык устууппут, үчүгэй баай алааска диэн, хайылыкка диэн. Көрбүт дьон баҕар хайаабыт били миин тох маннык оруолун өйдөөк буланна. Мастаах эти били кимнээх уолат били туохтар балар диэн. Главный герой. Главный герой. Кинилэр көстөбүн. Били туохтарына барын саха. Мин мастаах диэн көрөбүн. Ха вот эһэхэ ол чороннорун атлыы оҕа. Дьелээн диэбит куту хайыбын. Көстөн ааһар. Ыытан кээһэбин. Ото бээлэр кытта бастан хаалабын. Шей байтык оны көстөн хаалбытым. Вот. Онно боллагана онтон ыла ким Семен Аманатов диэн оператор оператор бар да. Ол киниэхэ боллагана били снято диэтилэр. Онтон булаана ыҥырда кэлээр тара ини. Ага. Так, ты очень хорошо сыграл, молодец. Ага. Давай так сделаем сейчас. Я тебя сейчас сфоткаю. Ага. Санька, ровно, ровно стой. Ага. Он олан хаска түһэдде, он еще байтак тохтир. Так, бу хотору киинэ устан эрэ каталогтаах кырдалым диэн. Ону буллаҕына хандара бассар байга. Ону режиссерга ыыттым. Отон хая нөмерген нөмерген имбер. Онно во время съемочного процесса ол курдук буолааны кастинга кастинга кыттан хаалбытым онно ол хасыра ый дыһыл хасыра буолан бараммын били туохха аммаҕа айыннааппыт ши байтакай аммаҕа айыннааппыт онно били кастинг асыппыт өссө төгүл асыппыт кастинг аспыттар икки төгүл кастинг асыппыт саха фильм иһинэн кастинг буолбута ол көнтөн улаттара таланнар аммаҕа илдьибиттэрэ таланнар режиссер Михаил Кочевский вот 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 онно и онно эмиэ туох курдук эбии үөрэх курдук буолбута кастинг бириэмэтигэр холобур буллаҕына биир неделе биир неделелээх лааҕыр оҥорбуттара үчүгэй байдык Антон Батаков били ыыппыта ол тугун актерское мастерство курдук хайабыта эмиэ били туох били сверхзадачалары үөрэппиппит хайабыппыт тюлень буолан көрбүппүт пельмень буолан көрбүппүт чайник чаһыы буолан көрбүппүт ону манна били туох спектакль этюд туруоран көрбүппүт Онно били бэйэ-бэйэбитин хайаан били ол оҕолору кытта тэҥҥэ лааҕыр курдук буолар буоллаҕа. Онно ол же оҕолору кытта били ол кэннэ кыталыктаах кырдалын диэн киинэ уһуллар буолла. Ол иһин буоллаҕына уһулларга олус диэн били туох үчүгэй били туох буолла. Оҕо оҕо комфортный База База ылан бараммыт ол курдук. Үчүгэй баады үөрэттэрэн баран. Сөп, чайбыт бэлэм буолла. Кэпсиэххэ дьомтор. Мята? Мята сэбирдэхтэрэ, ону кытта буспут бу груша. Бэйэтэ туран инде амтанын биэриэхтээх. Үрдүгэр кипяток куттубут, онно бу билигин астаан бүтүөхпүтүгэр дылы утах буолан тахсыа дии, уран киһиэхэ да манна. Сөп. Онтон чубукутар киирэбит. Сөп. Билигин дьэ сүрүн бүлүүдэбитигэр киирэбит. Эрхааҥҥа маныытахха. Бу ити туһунан кэпсээр эрха. Бу булааны тух исыата, чубуку исыата. Бу булааны итер диэн аттылар. Холобур булааны маннык билигин кырбастыыбыт онно булааны биһи вот астыырбытыгар улахан арыы нааттох элбэх. Арыы нааттох диэхэ. Бу арыы оннугар үчүгэй баайдык бассар. Ону булааны биһи билигин арыы арыы оннугар туттуох. Бу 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 средний окей. Сөп. Курдук кырбастыыбыт онно арыы оннугар туттабыт. Вот, оттон халгыы... Сыабытын манна булларап Тыабытын булларабыт. Оттон халгыы булаана бу чубуку ойоҕо тураллар. Бу буллаҕына ойоҕостор били туох туус игин били эддеттен купаппыт. Тоҕо диэтэр буллаҕына бу эддеттен куттахпытына били туох иһинээҕитэ буллаҕына арыыччатыны буһуо диэххэ да. Специя тухтана туох специалатахаттан чубуку бээтин амтан хүйтер булда. Бээтин били природный. Олен буллаҕына билигин улаханнык хайыахпыт. Дьиннээх бээтэ амтана хааларын курдук Бо бо бо. Онно то гарнирбытын эмиэ буһара туруохха? Гарнирбытын аха. Хас даҕаны ингредиент холбоспута устук диэн ааттанар эбит. Аан бастаан тугу кутабытый Ону этих. Аан бастаан ынах арыытын кутаммыт уулларабыт. Уулбутун кэннэ ириспитин кутаммыт ыһаарылыы түһэбит. Аха, ириспит буоллаҕына хас да төгүл сууйуллар. Оччоҕуна бу маннык. Уута олох ырдыар дылы дии. Олох сырдыар дылы. Биэс тэҥин сууйаллар диэн. Оннук. Мен ыһылыйбыт. Эрхаҥҥа маны биир лопатканы ыытыахха. Вот, вот, вот. Да, ты Да. Сырдьыгынаан эрэр да? Да, ну что делать? Пожалуйста. Эрхантан бүгүн чубука этинем сайыбыча. Наша өйдө. Я бу хыта кэллэ. Бу буолаана били ахабын кытта тух дойдубутугар буолаана оҕордохпутан били бултубун. Сана били булка алка били нар ыстыган буоламмын били билебин хайдах манна курдук тыа астылларын харах бары өтө да. Ол иһин буолаана билигин бу хыта кэлбитигэр хайдара хаян ылып ханаан ахтан ыллым Вот. Сонна ити нар били бултуу хыджан хайыджан чубукуларга били эми батыгым буллаҕа дии. Ыарахан бултуурга тоҕо диэтэр кини киһини били хайыйды чувствуйдуур да били хытынан да болбаха көрөн да болбаха именно кэлиитин тугара хайыытын били тугара пятое чувство диилер да ону курдук чубуку онтука так быдан күүскэ хайдыбыт хайдыбыт бо чуор кугаахтаахын хэп онно киһини хыттаан билэр хаамай хаамайа диэн Били ыраахтын көрбүтүн уже били ол ырааппыт буолаллар. Чубукуну бултааһын биллэн турар хааччахтаах бириэмэтинэн. Атырдьах айын маҥнайгы күнүттэн сэтинньи бүтэһик күнүгэр дылы көҥүл бэриллэр. Онуттан киһи хабардар көҥүл биэрбэттэр, билэн турар бу булдунан дьарыктанар, бу өттүгэр саалаах, чаусанан элбэх көҥүл ылбыт дьоҥҥо биэрэллэр буоллаҕа дии. Ото сүрдээх ыарахан батта. Ити хайаны дабайан таххан төттөрү түһэн эккирэтиэм диэтэххэ хоту киһи хоһун чулуу уоттараратын тулуйан тэһэн дьалла буолар Хайа дигэр тахсар металл курдук буолла. Киһи биле олоҕор өйдөөн хаалар, уже биле гештальт хабыллар. Биһи дьиэ кэргэнинэн ол эбээн Бытантай дойдутугар сынньанар бултуур сайыҥҥы өттүтүгэр баран кэлэр баазалаахпыт. Тумара диэн сиргэ турар. Тумара диэн ааттаах. Дойду аата Дэ үчүгэй кэрэ айылҕалаах таас хайа быыһыгар, таас үрэх үрдүгэр бу манна тиийэн аҕабыт Константин булдунан дьарыктанар хаһаайыстыбалаах. Онон бу Эрхааны кыра эрдэҕиттэн эмиэ булка уһуйаан тыаҕа тэҥҥэ дьаһайдьан элбэхтик дьарыктаммыта. Сыабыт бэлэм. Аха. Билим булаана чубукубутун бараҕабыт, вот маннык курдук ылабыт. Вот маннык кырагарылаан. Спокойно ыксаабакка шөйбэт. Ханааҕын ууран туран. Ханааҕын ууран туран. Бу эриспитин тустубут. Саһаччы ыһаарылыр эбиппит. Ыһаарылыыбыт аһаа. Бу маннык учаана минньигэс буолар. Уонна рассыпчатай буолар. Испыты кутабыт сабаркына. Оны хаппахтыыбыт да? Хаппахтаан кэбиһэбит. Вот маны букуябыт. Уотун эмэ картык аччаттын баһалаахты те. Наһаа куска ыһаарыламмата курдукта. Оннук ээ. Чубук этэ бэйэтин тутулунан сымнаҕас, үрдээх минньигэс, туох да хос амтана суох, атын дойду барааннарын курдук атын хос амтана суох сөп. Ол иһин туох да приправаҕа наадыйбат, амтаҥҥа наадыйбат. Бу курдук бэйэтин сыатыгар уонна бүтэн истэҕинэ тустуубут уонна уулаан биэрэбит. Вот онно хаппахтаан кэлэбит. Онно буһа турдун дии. Риспит эмиэ буһа турдун. Ол бириэмэҕэ чо биһи тиэстэбитин оҥоробут Оннук гыныахха, да? Бу быар фарш буолар, эрдэттэн эриллибит, туустаммыт, тумаламмыт уонна чеснок эбиллибит. Бу манна ханнык баҕары ынах быарын даҕаны, убаһа быарын даҕаны туттуохха сөп. Оттон биһиги бүгүн чубуку быарын бу эриэн аҕаллыбыт. Сөп. Манна билигин бу буллаҕына туох буолар? Хокууска рулет буолан тахсыахтаах. Начин, начинкалаах буолуохтаах сөп. Биһи Эрханнын оҕуруот аһын учча кырбытыр оттук. Эһиги соломканнан кырбытырын же. Соломканнан? Чарааскын. Төһөнөн чараас уччанна үчүөдде. Оннуке. Аха, соломка буолуон наада. Сөп, манна бу үүт кутабын. Ике диде хапедини. Чигини. Быары де. Быары. Сике ди сиэн бөҕө буллаа ди. Тоҥнуу де. Тоҥнуу. Тоҥ Оба. Сыһыгыр басадым балата. Ойник оны соломкалаан кепси. Синнетен. Оба. Бурдук туус. Бурдук туус. Тустуу түһэбит. Ити үүтүнэн карта кубатан биэрэбит те. Оннука үүт куттубут уонна билигин. Отон блины курдук буолан тахсар. Анна отон били киинэ оскуолата диэбитин де. Ол туһун кэпсигин. Эркаан кырасааһыттан бу айар суолун устунан диэбит курдук уонна оттон бэйэм урук өттүтүгэр эбии үөрэхтээһин эйгэтигэр, культура эйгэтигэр үллээбит опыппын холбоон тураммын оҕо оҕолорго аналлаах диэн маҥнай арыйбыппыт. Киинэ араас маастарстыбатыгар бэлэмниир сыдьаай диэн ааттаах оскуоланы тэрийэн үлэлдэһэччэбит. Сөп, ону төһө элбэх оҕо дьарыктанарый? Аан маҥнай бу кинооскуолатын толкуйдаан, тэрийэн үлэлэтэр кэммитигэр оҕолорго аналлаах быһыытынан арыйбыппыт. Бу манна оскуола саастаах оҕолор дии, хэттэлэриттэн уонаҕа саастарыгар дылы актерскай маастарыстыбаҕа бөлөҕүнэн дьарыктаналлар. Манна биһиэхэ идэлээх бу биһиги агитиибитин бүтэрбит выпускниктар режиссер үөрэхтээх икки педагогтаахпыт. Кинилэр оҕолору кытта дьарыктаналлар. Ону таһынан улахан дьонтон запрос баар этэ. Холобура, эбэһээт отун актер буоларбыт эрэ диэн буолбакка, именно бэйэлэрин ис эйгэлэрин арыйан, оҕо сылдьан баҕарбыт баҕа санааларын толорон, дии барыт оҕо сылдьаммыт киинэ оҕонньохпутун баҕарар этибит, сыанаҕа выступайдыахпытын баҕарар этибит. Дии ол Наачу оскуола бүттэ. Ол баҕа санаабытын толороммут. Аатын өссө диэххэ баҕалаах дьон баҕар. Сыдьаай диэн киинэ маастарстыбатыгар үөрдэр оскуола. Очо бу оҕо улаатын тахарар бэлэмнээх болар. Бэлэмнээх болар? Киинэҕэ Киинэҕэ эрэ булбакка даже тус бэйэтин олоҕор. Биир наадалаах кэпсэтиигэ Наадалаах сатабыллары. Социум. Наһаа үчүгэй кырдьык. Бөлөххө үлэлии үөрэнэллэр, бэйэлэрэ маннык холобура камера иннигэр выступайды, бэйэлэрин санааларын сөпкө тиэрдэ үөрэнэллэр. Ол өттүтүгэр сир. Онуттан улахан дьонтон ити запрос бар диэтим ди. Ол иһин биһиги бу ону барытын үөрэттэн, сыналаан көрөн бараммыт, тохсунньу ыйыттан интенсивтер этэрийэн үлэлэтэ сылдьабыт. Үһүс потокпут билин үлэлии турар. Группалар үс, үс бөлөҕүнэн группа тэриллэн үлэлээтилэр. Бу манна идэтийбит ырыаһыттар даҕаны бизнес салайааччылара даҕаны, учууталлар, строитель даҕаны идэлээх киһи баар этэ да. Онно кэлэннэр бу өйдөөннөр бу бии олохпутугар наадалаах сатабыллары ылыахпыт этэ диэннэр да. Онно билигин ким элбэхтик саҥарар, ким элбэхтик санаатын үллэстэр, камераҕа выступайдыр киһиэхэ ситиһии кэлэр диэн Ол иһин ситиһиилээх буолаары, үлэлэригэр били үлэлэрин туһунан кэпсээри иҥин кэлбиттэрэ буллаҕа үөрэнэ. Бу чубукуутун бутта көһөрөн беребит. Ой, таман кыныахха. Манты бу буста. Буспут те. Тустуу ханада, срочно. Срочно. Тустары. Буспут буспут аһары буһардаха ме хайан халы диэн да. Оннук аһары быа уохтаах. Кыратык сымнаҕас буоларын гына биһитинник. Духовка буһарбаппыт чубука этин. Хатан хаалар диэн. Нэлбэх. Ол доччо хостук. Аттана биллэр кына. Сөтүк билдиэн надо дьэ. Бүтэһигэр бурдук тустуур. Оннук. Уонна хаппахтаама туора тардан дьэ. Таби дьиэ кэргэммит иһигэр саамай эти үчүгэйдик сатабыллаахты буһараачы биллэн тур аҕабыт буолар. Киниһирдээх умсугуйан туран бэйэтинник эт аһылыгы астыырын хөбүлүүр. Таби үөрэнэбит аҕабытыттан. Онто Эрхан даҕаны эмиэ астыы туттара хаптара эмиэ биллэр дьэ. Үөрэннэҕэ дьэ бултуур дьэн эмиэ аҕатыттан дьэ. Тана бу туор ууран кэһэн. Туора буста диэн буолар. Сөп. Бу буста Бу эмиэ. бу буста дьэ. Буста эмиэ арааран түһүөххэ. Хобордоохпутун ититтибит, сыалаатыбыт уонна оттон билигин буһараммыт билинии буһарар буоллахпыт дии. Не вот. Ну мы это самое, да? Манна кырбасаатыбыт. Оҕурсуутун. Оҕурсуутун, аха. Помидор. Манна эми кырбасыбын не? Итинтэн петрушкаттан ылан. Хайытан ыламмын харааттыырым буолуо. Биһиги кинорежиссердар биһэ кэлэннэр, кинокомпаниялар кэлэннэр кастинг ыыталлар, кинопроба ыыталлар, бэйэлэрин киинэлэригэр оҕолору көрдүүллэр, улахан дьону көрдүүнү куруук куруук сибээскэ олоробут кинилэри кытта тэҥҥэ үлэлэһэбит. Аха, туох бар социальный роликка оонньууллар, оҕолорбут, озвучкаларга кытталлар. Хоп! Хоп, буста. Бэт түргэнник хамсанан курдукта. Оннуттан саха тылын сөргүтүү, харыстааһын уопсайынан биһи уопсай дьыалабыт буоллаҕа дии. Ол иһин запроһунан диэххэ сөп эмиэ туох этно хайысхалаах группа тэрийэн эрэбит оҕолорго аналлаах. Ол эбэтэр кылыһа, оны төрүт дорҕоон нөҥүө оҕону актер мастерствотын биэрии диэн. Вот, мана мана букуябын да? Бу билигин манна начинкаҕа кыратык кыратык петрушка кута түһүөххэ уонна сыр кута түһүөххэ. Мана хайда да ди? Ой, бейтин манна хэбирдэхтэрин. Аа, хэбирдэхтэрин. Уста ди. Уста ди. Мана хаппахтаан иһэбит Хаппахтаан иһиэххэ халаас турарын курдук. Сөп. Отун Эрхантан ыйытык холла. Холур киинэҕэ эти уһуллар холобур сыанаҕа оонньуур диэн атын атын булай ди. Киинэҕэ уонна сыанаҕа диэн олус атын ба. Онно мин бэйэм туох үөрдүм колледж культуры, культура коллега театральный театральный халааҕа. То есть буоллаҕына били онно киинэттэн ураты диэҥҥэ дьэ онно үөрдэллэр. Били туох диэххэй физика атын онно ки хаҥарара атын, хирегин туттарын хаптарын атын, били хынаҕа диэн маасса улахан тохоньум була. Киинэҕэ ата дьиннээх били манны хаҥара гынан. Уонна өссө тугунан дьарыктанаҕын? Мероприятие тэрийэбин, били концерттэртэн тиийэ диэбит да. Онно бэйэм ведущийдыбын. Ведущийдыбын, тамадалыбын. Юбилейдери ыытабын бу хаҥа саҕалаан эрэн юбилейдери ыытаммын да. Тамада тугар Да, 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 киирдим. От ол иннинэ били ведущий диретим. Били конкурстар онньотон хайаан, хынаҕа концертге били не курдук отон ол өссө ол үрдүнэн били баҕаһаналаахпын эмиэ хаһан эмит били баар стадион хомуйам диэммин биле бэйэм ырыабынан Олин булаана билигин ырыаны хайаан эрэбин үөрэ сылдьабын ото баһылаабыт киһи опсайынан ити туох били бэйэм уруйарбар үөрэниэхпин баарам бэйэм текст уруйабын хоһоон уруйабын ону ол били төбөбөр баар ырыалары бэйэм эмэ таарыахпын баарам били компьютеринэн онно билигин үөрэнэ сылдьабын аны программаларга тонно бу соторутааҕыта бэйэм олохпор отон хомолтолоох түгэн буолан ааспыта табаарыһым хоох Ону булана ол онно олоҕуран туран ырыа хоруйбутум. Киниэхэ анаан онно булана бу бэйэбит табаарыстарбынаан туох ырыа таһаараары дьалым билигин. Туолбатах ыра санаалара диэбит да. Ырыа аата булаан Күн уола диэн. Күн уола тоҕо диэтэр били Нар күн уола иннин аты. Били нар били күн уола курдук били нар күлэ сылдьар күн курдук бэйэтэ. Үөрэ көтө сылдьар били нар. Ону хайын ылаан иһиллэрим да. Ыллаан бачча кэлэн бараҥын. Бачча кэлэн баран. Бэйэтэ хитер эппет тыллара бар киниэхэ. Туох тапталлаах кыһыгар диэппинэ. Тыынааҕар били иккиэн ырыа хуруйар били баҕанаалаах этибит. Ону буолааны текст суруйбуппут, записьтаан да көрбүппүт, хайаан да көрбүппүт. Ону буолаҕына ол баҕаһанаатын толору барыттан бу хайааммын били кыһыгар анаабыт ол ырыатын. Ону буолаҕына ол ырыаны били хитерэн хайаан диэбит курдук бу ырыа тахсыбыта. Күн сардаҥата буолаҥҥын, мин суолбунан сырдатаҕын, эн онно мин бу сиргэ иккиэн. Турабыт бииргэ сиэттиһэн, Умнубаппын тапталгын, Санаабатахпын бараргын, Кири түлбэр бүтэһиккин, Сылааскын билэн утуйуом. Мин дууһам иһигэр төбөм эргийэр, Сэрэнэн эйиэхэ бүгүн мин тиийэм. Күнүм эн ытыыргыттан мин санам тэйэр, Эн кистээн ылыыргыттан сүрэҕим иирэр. Эн таптыыгын миигин саныыгын мин матыыбым аттыгар диэн саныыбын туортманыыбын мин күлүгүм эн хараххар я харбыбынан кэрэ улаах хараххар саныыбар дьылҕа айдама дьикти уураҕа олох ийэ көстүтүн түлбэр түһэн көрбүтүм Көстүбэт күүс тапталынан аттынан айылы, тайылы, дойдум куута хараҥаҕа байылы, тайылы, эдэр санаа кэскилэ сабылы, киһи ата хараҕа хараҥа саҥаны тыллаан мугаллан турара кирдэ санаа барытын умнума эйэм дуотун буомулларда диэ курдук. Аныгылыы тэтимнээх диэ Атын бай аныгылыыр. Билим ылын ачыҥкабытын халхы оҥоробут. Уонна соус хаалла ди. Сыр аҥарын куттум. Шибайдым Онна сливки. Эми аҥарын була ди. Тустуу түһэр. Онна куттум. Бу быр быртан закуска бу начинката буолар. Буолар. Начинкабыт бэлэм буолла. Бэйэтэ салат курдук буолар эбит. Онно курдук аха. Сөп. Сөп. Ол онно би сковородкабыт хылыйда. Билигин биһиги соус оҥоробут сөп. Дэрэ. Сөгөйбүтүн куттубут. Куттубут. Тустуохха бурдук наада эбит онно. Бурдук куту наада уонна бу томатный пастабытын кутабыт сөп. Томатный пастабытын сразу уктан биһэбит. Аха, Амтан оны өҥнүөриэҕэ дьи. Соус оҥорор кэмҥэр Эрхантан тугу ыйытыахпын баарым. Ити туохтары көрдөрөбүт диэбитин дии. Арын чубаты кэпсээн үөрэнэбит. Пельмен буолабын көрдөрөбүн диэтин дии. Ол хайдах буола хайдах буолар пельмен? Холобур, отон бу Актерская актерскай туох идэ били иһинээҕитэ тугу элбэх быраабылата. Биир тугу түгэнни көрдөрөҕүн да. Хайыахпын туох бо үөрэтим. Ытык үөрэтэмин да. Бэрэ? Ытык үөрэтем болон. Техника элбэх ытырга. Холобур буллаҕына есть били и били искиттен тахсар били техникалар бааллар. Холобур буллаҕына били куһаҕан ханааңҥын, хомолтолоох түгэни ханааңҥын диэбит курдук онно буоллаҕына туох диэн баар били быччыҥын үлэлэтэҕин. Холобур буоллаҕына билигин дьаһайаҕын диэн. Дьаһайдаххына уонна били туох эрэ били быччыҥын үлэлиир мана. Ол быччыҥын хайгын үлэлэтэҕин. Чусуйдаҥын. Холобур буоллаҕына билигин кынан көрөр дьаһайан көрөр. Оны баҕардаха атамматла. Туох баадьа. Били били аны били быччыҥ бахамсыгыр короче. Аны болааны быччыҥын үлэлэтэҕин, били онно фокус куран кээҕин, онно болааны онно били ханы ханы тудахана хараҕын угда бээтинэн кэлэр. Эти болаҕан именно исиинээҕиттэн булбакка били тугуна быччыҥын хамсатаҥын таһараҕын. Отон онно уже били туохпун эбэҕин били бэйэн ис сопереживаниеҕын, оценкаҕын, били внутренний монологкун эбэҕин, ис иһинээҕин токуйдуугун. О, дьэ маннык буолар, онно буолан, онно били куоласкын эбэҕин, тыынар тэтимҥин эбэҕин, онно дьэ ытаан киирэн ытаан киирэн бараҕын. Киһи итэҕэйэр эбит. Онно кудук. Айхал киинэ былырын уһуллуута тахсыбыта дии. Аха. Онно сүрүн оруол оонньотоҕун дии. Сүрүн оруол оонньообутум, аха, Айхалы бээтим. Антон оруол бэйэтэ буллаҕына туох диэн күстää бэлэмнэниини ааспыта атаада яада. Холобур буллаҕына били киинэҕэ туох туһунан кэпсэнэр били ыарахан түгэннэр кэмнэр били буолан ааспыттара диэн били мустуулар группировкалар хаҕанааҕы диэн курдук да Тоҕуон сылла. Да, тоҕуон тоҕуон саҕана. Ол били кимнэри хайдах көрдөрүөхпүн өбүй били бэйэм ааспатах буоллахпын оннугу диэбит курдук. Ону буоллаҕына историялары көрөн, кинигэлэри ааҕан хайдах буолбуттарын били то киинэлэри көрөн диэбит курдук да бэйэм образпын хомуйбутум. Айхал обраһа буоллаҕына били дьиннээх олохпор да инник дьоннор баллар били туох дьоннор пример туох диэххэй Оксана Антоновна дьоннор баллар де. Оҕороппут аһын кутабыт. Кукуруза. Уонна горох. Басы блинчик готов. Киинэ осон уһуллар эмиэ ыарахан буолаа дии ыарахаттары көрсөҕүн. Айхал киинэ хадара туох ата дии киһи санаатыгар даҕаны тугуор күстээх баайы туохтаардаах дии. Элбэх туох били. Эмоцияны. А, эмоция оны ааһаҕын, ону төһө ыараханы көрүстүн диэххэ. Оттон били подготовка өр бай ааспыта, деттин оролга билемнени сүрдээҕин били туох ыараханнык ааспыта. Онтон буоллаҕына дьэ съемочный процесс аҕана буоллаҕына ити буоллаҕа дии. Хас эмоцияны хайыгын били хомолтоттон тиийэ үөрүү, таптал, били кыһырыы, ону барытын онньукка диэтэххэ биир били хаамай тус бэйэм олохпор ити туох ыарахан орол буолбута диэхпин хөп айхал. Олус диэн били элбэх эмоцияны даарыйар. Онтон үрдээх эппиэтинэстээх план. Эппиэтинэстээх оруолунна. Анна, отон бэйэн көрө сылдьар дии. Эрхааны хайдах киинэҕэ уһулларын, ити отон киинэ кэнниттэн да буоллун, туох кэнниттэн да буоллун, критика эмиэ баар буолуохтаах буо дии. Ото мин араһата самай самай критик күстээх Чугас киирэ. критик быһытынан буолуом уолбат. Куруук премьера кэнниттэн эбиһэ тухар ханаабын били үллэстэбин уолбун кытта. Онотон мин биһи хоту дьоно буоламмыт акцияммыт сеп хотугулу ыллаан хаҥарар буллахпыт ти. Онотон уолум бу киинэлэргэр ыллаан саҥарарын, сыыс тылы туттарын, ону кэтии олорор куһан баай туохтаахпын. Аха, индик. Аха, привычка диэххэ. Онтон бу киинэни хаста да көрөбүн мин. Оҕомонньообут киинэтин. Биирдэ көрдүм, иккистээн, үһүстээн көрөбүн. Дочоҕуна бу киинэ смыслын, дьэ бу герой бу киниэхэ сопереживайдаан, киниэхэ долгуйан бу атын харахпынан көрөр буолан. Аха. Ото хаста да хатылаан көрдөххүнэ хайыыр булаа Атын харахтан көрөҕүн баа дии. Оннук э. Оҕон улаатан иһэр, сайдан иһэр эбит диэн онтон үчүгэй качествотын эмиэ көрүөхтээххин булаат да. Оннук, аха, ол иһин билигин кини бу колледжка үөрэнэ сылдьан актерскай мастерство базатын ылаһартаҕа Ол иһин кэлин бу уол сайдар сайдан иһэр курдук, уна араас били ыллыыр, араас кылгас тэттик роликтарга кыттар, онно көрдөхпүнэ билэн турар бэттэх сайдыы өттүтүгэр, талаан арыллыы өттүтүгэр ол өттүтэ үчүгэй. Ириспитин оҕуруот аһыгар бу буккуйан бараммыт, бу формаҕа угаммыт, таптайабыт. Чоҕуна үрдээх кэрэ кырыһыабай көстүүлээх буолар. Аппетитный буоллаа дии. Оннуга. Киһи бастаан хараҕынан көрөн таптаан, амсайын, тохтон баарар дии. Оннука. Вот. Мантыбыт оттон эппитим курдук үс ингредиент холбоммут буолан сложный гарнир диэн ааттанар. Сөп, онно хэрэнэн хостоон Хэрэнэн аҕабыт. Хөп, дьэ уонна чубукубут ойоҕо мана уураҕын эрхан. Соус кутуоҕум үрдүтүгэр. Дөрө. Оба. Сөп, уонна бу соуспут дээх минньигэс, уну дүтүөр курдук кутан кириһэбит сөп. Куда хойуу бүтте? Аха, хойуу буолбут. Онтон сүөгэйдээх ди. Минньигэс буолуохтаах. Уонна үрдүтүгэр кыһыл уулаах отону кутаммыт бурдук киэргэтиэхпитин сөп. Бу амтана эти кытта бэйэ-бэйэлэрин аха барсаллар. Минньиэн берер Минньиэн биэрэр аха. Ча хаамай үчүгэй кэммит кэллэ диэхэ амсайап лаваччастан бара. Бу утах мяталаах, онно бурушалаах. Уну бэйэҥ баҕаҕынан саахардаан бириэххин сөп. Миннетен биэриэххэ сөп. Тугу баҕар эбии кутан биэриэххэ сөп. Эрхан. Ча онно то бачча миннигес аһы көрөн туран амсайап байды. Амсайабыт. Чубуку. Сочная бабалар битти. Тері. Хаднай. Манна курдук холор бу оҕуруот астаах им болон чэпчэки хоҕус буолуохтаах диэхинэн. Дии. Та бу утахпыт эмиэ мятнай киһини уоскутар. Минньигэс баайбыт үчүгэй. Саахардан аата оһоҕо эбит кырдьык. Бэйэтэ сладкай груша амтанын биэрбит. Холор маны хойуттахына лимонад курдук эмиэ иһиэххэ дии. Хайын өттүтүгэр утаҕа ханнарар утах буолар. Анна Эрхан бу биһи студиябытыгар кэлэн ыалдьыттаабыкта барҕа махтал быыс булан бу бүгүн наһаа минньигэс аһылык буолла дии табыллыбыт аҕай Ыҥырыыгыт иһин махтал. Аха. Уоннатын күндү көрөөччүлэргэ баҕа санааҕытын тиэрдэргитигэр Эрхан таһалык. Күндү көрөөччүлэргэ баҕарыам этэ дьолу, соргуну, доруобуйаны, хайаан. Приятного аппетита барыгытыгар. Анна? Биһиги бу хоту дойдуттан төрүттээх дьон буолар быһыытынан эһиэхэ бэйэбит сөбүлээн аһыыр аспытын бүгүн эһиэхэ астаан көрдөрдүбүт. Онон бу маны бу маны туһанаҥҥыт эһиги бэйэҕитигэр баар бородууктаттан, эттэн, бу оҕуруот аһаттан эмиэ дьүөрэлии маннык ас астаан көрүөххүтүн сөп. Доруобай буолуҥ, дьоллоох буолуҥ. Уонна Минньигэстик аһаан!